Ayaqina amakhwelo kokuba uMongameli Cyril Ramaphosa athi bucala esakujanje isimemelelo sivela kwiGqala le-ANC uMavuso Msimang uthi uRamaphosa makathi bucala avumela uphando ngebholo lefama yasePhalaPhala eLimpopo. Ukuzawuthi kangoku uMongameli neofisi yakhe abakaphefumuli ngalonyabatyikili ngelithi baza kulinda amegosa ezomthetho enze uphando. Umsimango uthi licebo kokuba uRamaphosa athi bucala ngelingelo lokuzama ukuza nozinzo kwi-ANC nesizwe. If the public is not satisfied with what he says, I think the good thing for the sake of the country and for his own sake would be to say why this investigation takes place. I will step aside. Kusenjalo ke uMongameli Cyril Ramaphosa usamkela isigwebo senkundla ephakamileyo yaseGauteng ngokungqamene nabasebenzi mgodini waseMarikana. In having applied his mind to the judgment, President Ramaphosa welcomes the judgment of the High Court, which held that the plaintiff's particulars of claim were legally flawed in a series of respects. Akwaziwa ke uba ingaba bethu uMongameli Cyril Ramaphosa uza kusabela kusini na kweli khwelela uba makathi bucala de kuqhitywe uphando lujikeleze yena. Kambe ke wayiveza into yobana ngaphambili angazinikezela kwikomishoni yokuziphathwa kwamalungu e-ANC kusatyelwe onke lamagumngedle. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.